Onda Mavra, još nema šuta prema košu. Još ga jedno vrijeme neće biti. Sa 3 tehničke pogreške ušli smo u susret. Na krilu prvi šut utakmice i vrlo atraktivno zabijaju domaći da su potpuno unutra. A pogotovo defanzivno za sada igraju koncentrirano. Ali ipak ispali su baš u trenutku kada ih hvalim. Na toj krilnoj poziciji to je inverzija u kojoj Lakić bježi van. I još dovoljno 10 sekundi za Osijek. Strpljivi su definitivno domaći momci i Pajić. Čvrsto, snažno Junaković, ali ipak malo naivno. Točno tamo gdje je zid bio najveći. U međuvremenu u kontri izvanredna reakcija, loša činjenica. A loše gađa Zadar na početku sa linije slobodnih bacanja, sada su promašili 2 od 4. Lakić, ovo je izvukao zaista. I Bralu, i Prkačina, i Perasovića i puno njih još. S druge strane Lakić, fina partija se mogla imati taj skalp protiv Splita. Carter u prekršaj broj 2. Opet ide Jordano. Lakić, Lakić, 8:25. A vratit će se uskoro Mavra u sastav Zadra. Lakić, sjajno za Topolovića. Prije svega naravno u fizičkom smislu. Na taj dio priče ciljam. Porobić. Preko ruke, nepripremljeno, ali vrlo precizno. Koševa razlike. 45-35. Lakić. Vrhunska asistencija. Ne prvo po zadarski koš, mogla biti veća. Fraj. Već dugo nema njegovih koševa. 7 je za sada zabio. Toprović je u skoku to zabio, ali za 2. Brala, 5 poena sa krila. 2 točna šuta najmlađeg sudionika ovoga meča. A evo i trica sada domaćega tipu ili Gilbert, zbilja nisam sasvim siguran. 56-46. Lakić, Jordano. Da, temperamentnija utakmica ovoga meča. I dalje je zadarska trica nestvarna. 1-13. Napada Jordano. Sluša ga lopta. Gotovo ako još i realiziraju ovu kontru. Potvrdio je loptu Lakić da ne uđe u korake. Jordano. Čuvali su ga dugo zbog 3 prekršaja i Jordano kada krene onda je svakušaja Mavrinih 10 koševa. To su važni poeni možda i za raspred priče, ali još Osijek ima šansu. Jordano preko ruke. Evo je. Jordano puno ugasio u drugom poluvremenu. Slično je tako i večeras. Fraj. Zabio sada Amerikanac činu posla, baš udarom u posljednjoj četvrtini. Ali još, naravno, tu situaciju trebaju potvrditi. Pokušat će iz očaja i iz očaja nekada i uđe njihova akcija. Već sam želio reći da je serija 5-0. A mogla je biti i 6-0. Još jedan puta Fraj i na kraju jest ta serija. Na rezultat 12 koševa razlike. Lakić bez koša u drugom poluvremenu. Pajić. I evo i Pajićeve. 8 je razlike, hoće li se možda odlučiti na... Ne moraju se odlučiti na prekršaj jer je dekoncentriran Junaković. Kontra, sada samo 6 poena razlike.